Yo, what's up? Ni Santana Kelon, rappeur, producteur, réalisateur, umurundi. Natangiye kwandika nkimara kuronka kumenya imbaraga z'ijambo, naciye mpitamo gufata ikaramu ndayigira muhira iwanje ya kabiri. Kuvyerekeye sound yanje novuga ko nkura inspiration ku bantu bagiye barazana impinduka nyinshi mu muziki bisi yose. Niyo mpamvu umuziki wanje udafise imipaka, nkora style zose zishoboka z'umuziki. Nkabikombina nkakora sound yanje unique. Mu ndirimbo zanje nyinshi ngunda kuvuga kuvyerekeye cyane gukura mu vyumviro, urukundo hamwe no gukura nyine mu buzima busanzwe. Bref, novuga ko mvuga ubuzima busanzwe bwa mwisi yose. Gushika ubu ndakura ndaja mu festival hirya no hino nka Izuba Fest, niwe meruka kuvamwo. Novuga ko ndifuza kuzozana impinduka ku buryo nshoboye bwose, nkateza imbere umuziki wacu ku gatwe kanje no guteza umuziki nyene ku rusangi. Nivyo novuga ko yari Santana Kelon. Ndabatumiye le 20 kuri concours ya Kakel muri finale.